Turacari ku ndamukanyo. Twipfuje ko kubabarira ingene baramukanya mu gitondo, nk'uko baramukanya kumwe twababarira bimwe vya mbere ngo mwiriwe, niko tugiye kubigisha mu gitondo naho ingene bashobora kuramukanya. Mwiteguye twige ingene baramukanya mu gitondo. Ushobora guhura n'umuntu kuba ntimuba mwararanye, ukamubaza ati: "Mwaramutse?" Mwaramutse. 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 Agashobora kukwishura ati: "Mwaramutse." Mwaramutse. Canke nawe ukamubwira ati: "Mwakeye?" Mwakeye. Nawe agasubira kukwishura ati: "Mwakeye." Mwakeye. Uko niko baramukanya mu gitondo. Uhuye n'umuntu ashobora kukubaza gute? Ashobora kukubaza ati: "Mwaraye gute?" Mwaraye gute? Mwaraye gute? Mwaraye gute? Nawe ukamwishura ati: "Twaraye neza." Twaraye neza. Twaraye neza. Twaraye neza. Uri kubyumva? Dusubiremo. Mwakeye. Mwakeye. Akakwishura ati: "Mwakeye." Mwakeye. Canke o mwaramutse. Mwaramutse. Nawe akakwishura ati: "Mwaramutse." Mwaramutse. Ushobora kumubaza ati: "Mwaraye gute?" Mwaraye gute? Canke mwaramutse gute? Mwaramutse gute? Akakwishura ati: "Twaraye neza." Twaraye neza. Canke ati: "Twaramutse neza." Twaramutse neza. Ibintu nka bene ibyo. Ibi nibyo twabateguriye uyu munsi. Mugende mwige indamukanyo yo kuramukanya mu gitondo uhuye n'umuntu avuga Ikirundi. Nk'uko twababariye, muze muravuga ati: "Mwiriwe," niko ushobora kuvuga ati: "Mwaramutse," nawe mukishurana. Ndazi Ikirundi mukigejeje kure muciga, turacabandanya n'ibindi. Tubifurije murushizeho kubikunda rwose kandi dufashanywa kwiga Ikirundi. Make sure you like.